Nekebuna nkulinda bali abana babo bwikiranu nabaigoko basomya chimbwa chingia anemono chinga kichiga chimiga yesugukwa bakoragwa no mubasia bwe district ya Nyamira Elkana Omwenga nigo barwa obosemya nabaigo amaigelyo gocha ase abarwani elinda kwane kebuna nkonyora bali amaigelyo na kumanya lingana lyo monene baigo nigo abarwani baboligwa gwetanga kurwasa mangana mabe ayo arabeka gosalia obugima bwabo mulikito Job Maangi kurase county ya Nyamira nabakagotalya chinsemecho nabigo gutwaliganirya oroboti rukubwatia chinga kechi cherusa nigo chikanisa nebyombe ao bagenda tekurwa amorokereryo ase abasae tobuye ebichulia Gomusangerekano okoletamwe abasae balense chikanisa cha Church of God district ya Nyamira ogendrete ase skuru ya secondary ya Senator Kebaso asekerenga ekanekere okurwa amaigerio ase abasae bunatokwero na Nicholas Nyamongo oyoromurai wabasae ase obumo obwo gotwanya tengerusa nigere ntambe tukarege kiamana n'abarwani banyora amafundiso aranyale kubakonya ase obugima bwabo igo tukanyoranga ebibyonsi toisa gokora abo usange ng'abarwani babeire pisi na inde banyorira mang'ana arabakonye ase eng'encho banyale kwendereria ase obugima bwabo omubasia bw'echikanisa chirensi ya Nyamira Special District asamalieta Elkana Omwenga natwera buna nigo bakwaligania ebikaro bunebi anene mono chinga kicherusa elinde goikera abasae abange nako basemye chinchera chingia konyora abana bakoini healthy korwase bikundi bad companies ekagera tukabanga chinga kicherusa abana banyora ase bakosomigwa amang'ana utu wema asamarikanya sae batwara chimbu chingia ensemu yabarandi banyora libagali abene gusanga naintwe mbasemye abasae kwerenda na gutabwati chisagwe chisalingia kolende koigwera abaiboli babo rwani baita asenga kieye mba wente goisika wetera samorokereri babere bakonyora mba wenete koyatana kurwase chimbwa chiri chitari cyo Nyasaye chinga kichiga abanyaruka mba bwenerete batari gosoka batabwati sababu na kuna kurandaranda ovyo bagosoka tibo munyaruka asoke kale ni sababu aike sako tumunandairane bana kurandaranda chipara banyale baranyora amatemu banyalo nyono no bulitobwa mapema onyoro obuma bwabo bwasarike abayiboli boigomba sabo goika abana babo ange nakoba amorokereryo amaya bunababwenerete kwerenda batareirana ase chisukuru ndinga tanale gatebya abayiboli abana kibali chiruseji bababundise lingana lya Nyasaye banyale kubatenga lingana lya Nyasaye nilyo botamero byama abantu aminto abala baminto serikali yeito ya Kenya kurwechi county paka serikali yanene enanko basaba bana baiga muna bano bakogenda banyore amahorokeri amayiga bagukora mambya egento nanko bahaji komoranja abana barere na inu kimora se skuru barere engaki yo gochengera esuguku abantu mbasemiwa kwerenda buya na gochakora mang'ana chali amaya abiringia nandi onare ko basaba mono ni gotwa borokeri ko bakorwa bakogenda ka engaki yeri kiso motuko Christmas baberange baberare asaba tukaya iga aike Christmas igo twari ko nare okwenda ngano ingo chia saba ibuli baite kengene Nyasaye ko tabanga abo abayibuli tobe to kworokereria abana ngakiba ko bakomenya asubugima bwabo na kubwa mono bunabone Christmas kerebusyo tuwamenga karokende amangana abawucyayika kwa nyobo sari kubwa beire bokoba kurende nari batabanga tiganga abana baito bimanye bamenye nabo tuosemereti na abayibuli baito asoko begeria abana baito nabatwende kubegeria yobugima ogukigocha kurwase county Nyamira ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi.